About my daughter! Daddy, no! Film èmolaè kalabân rèng binè' sè anyama Emma teppa'na bâdâ è dâlem mobil è bâkto ojhân, sè ternyata Emma entara abâlânjhâ'â. Mon ècellingngaghi, Emma rèya ta' sehat kèna karna mowana cè' pucedda. Saamponna abâlânjhâ, Emma kalowar ngangghuy jas hujan. Emma ambu amarghâ ngatèla' poster berita orèng èlang kèna, bân tiba-tiba Emma abâto' dârâ. Ketika Emma maso'a ka dâlem mobil, tiba-tiba Emma robu bân akhèrra Emma pun tewas kèna. Ternyata Emma ampon andi' tello' ana' sè anyama Tracy, Michelle, bân Rory. Sedhengan rèng lakè' rèya lakèna Emma sè anyama Frank. Sèngkat carèta, dâteng aparat kapolisian kaangghuy ngabârin bahwa Emma ampon tadâ' omor. Akhèrra Michelle bân Tracy pun langsung mangkat dâ' puskesmas. È puskesmas, Michelle bân Tracy ètemmonè bân dokter bâru. Dokter bâru pun ajellassaghi bahwa mama'na rèya matè amarghâ èkennèng panyakèt sè langka. Bân satèya mayyiddhâ teppa'na èotopsi. Dhâddhi, dokter bâru asapora kèna karna mayyiddhâ ta' bisa èkobhuri neng arè satèya kèya. Michelle pun atotoran dâ' bapa'na tentang panyakèt bân panyebab matèna mama'na. Bân amarghâ Michelle rèya ana' wa-towa'an, Frank pun nyoro Michelle kaangghuy ajâgâ dâ' lè'-alè'na. Akhèrra kaangghuy matennang pèkkèran, Frank pun kalowar roma amobilan. È tengnga jhâlân, Frank katemmon orèng binè' sè bâdâ è pèngghir embong amarghâ mobilla mogok. Frank pun ambu bân entar dâ' rèng binè' jiyâ kalabân negghu' bessèng. Èkadhâghung dokter bâru sè teppa'na bâdâ è budina romana aromasa penasaran dâ' patè'na sè ngarkar tana. Bân ketika èentarè, ternyata bâdâ sèttong tolang sè nyaropanè ghârighi'na manossa. Sedhengan è kantor polisi kèna bâdâ lakè binè' sè alaporan bahwa ana' binè'na ta' molè dâri malemma, sè akhèrra pa' polisi pun aghâbây poster berita orèng èlang. Abâli dâ' dokter bâru sè nelpon dâ' kancana kaangghuy ngabâlâ bahwa ampon ètemmo tolangnga manossa è budina romana. Bân ternyata kèna ana'na dokter bâru rèya èlang kèya, bân ampon ollè 5 taon ta' ètemmo. È sisi laèn, Michelle bân Tracy teppa'na akès-rèngkessân dâ' kalambhina almarhumah mama'na kèna, bân dâri perbincangan kaka' alè' rèya terungkap bahwa kalowarga rèya andi' kabiyasaan anèng. Dhâddhi kèna kalowarga rèya salalu apasa dâri arè Jum'at sampè' arè Minggu. Dhâddhi apasa salama 3 arè kèna. Sedhengan Rory kèna teppa'na bâdâ è dâlem gudang. Karna penasaran, Rory pun maso' ka dâlem. Bân è dâlem kèna Rory nemmo sèttong rowangan sè labângnga dâri bessèng. Jhâ' la na'-kana' nyamana kakè. Akhèrra Rory pun ngintip dâri bâbâ kèna. Bân tiba-tiba kalowar sèttong tanang dâri dâlem. Amarghâ kadhâddhiyân jiyâ kèna Rory èghighiri bân bapa'na bân soro jhâ' entaran dâ' gudang polè. Sèngkat carèta, akhèrra dâpa' dâ' acara pemakaman. Sementara Frank, Michelle, bân Tracy entar dâ' pemakaman, Rory èpatoro' dâ' tatangghâna sè anyama Maya. Claimed our limbs. Then shall we come home to Neng acara pemakaman kèna hadir kèya dokter bâru. È bâkto malem, Michelle èdâtengngè bân sèttong detektif sè anyama Roy kèna kaangghuy atanya tentang orèng binè' sè èlang ri'-bâri'eng. Tapè Michelle atotoran bahwa ta' toman ngatèla' orèng binè' jiyâ. Akhèrra Roy pun molè kèna. Sedhengan kèna dokter bâru teppa'na diskusi bân kancana tentang tolangnga manossa sè ètemmo dokter bâru. Tapè karna kancana rèya ta' paham, akhèrra kancana nyoro dokter bâru kaangghuy entar dâ' detektif Roy, karna Roy rèya biyasa nanganè kasus pembunuhan bân orèng èlang. Akhèrra kèna èkadhâghung dokter bâru pun entar dâ' detektif Roy kèna kaangghuy atanya, bâ' bhendherrâ arèya tolangnga manossa. Bân saamponna èabâsi, mon dâri ciri-cirina lakar enga' tolangnga manossa. Dokter bâru pun mokka' arsip kasus orèng èlang kèna. Sè ternyata salama 12 taon rèya ampon dâpa' 30 orèng sè èlang, bân sala sèttongnga jiyâ ana'na dokter bâru. È sèttong arè Michelle bhârka entar dâ' romana Maya sè ternyata Michelle rèya mènta tolong amarghâ Rory teppa'na sakè' kèna, biyasa panyakèddhâ na'-kana' palèng la panas cellep. Tapè è bâkto Frank dâteng kèna, Frank langsung nyoro Maya kaangghuy molè kèna bân aghigir dâ' Maya. Frank bisa arabât dhibi' koca'na kèna, paya ongghu. Bân samponna Maya molè, Frank tiba-tiba lemmes bân ngetter kabbhi kèna amarghâ apasa ampon ollè tello arè. Frank pun nyoro Michelle bân Tracy kaangghuy nyèyappaghi menu buka bersama. Akhèrra kèna è bâkto malem Michelle bân Tracy pun maso' dâ' gudang. Biyasana sè nyèyappaghi rèya Mamang kèna, tapè karna Mamang la matè, dhâddhi arèya partama kalèna Michelle bân Tracy nyèyappaghi menu buka bersama. Michelle bân Tracy pun maso' dâ' sèttong rowangan sè sabellunna èentip bân Rory rowa kèna, sè ternyata è dâlem jiyâ bâdâ orèng binè' sè teppa'na èkarangkèng kèna. Arèya rèng binè' sè mobilla mogok rowa ri'-bâri'eng kèna sè èberri'aghi èlang, ternyata èsekkap bân Frank è dinna' kèna. Dhâddhi kalowarga rèya kèna samponna apasa ollè tello arè pas dhing abhuka ajiyâ ngakan dhâghingnga manossa kèna. Michelle bân Tracy pun sempet adebat sapa sè bhâkal matèna rèng binè' rèya, sè akhèrra karna Michelle sè towa'an, Michelle pun ngala kèna. Rèng binè' jiyâ sempet alabân tapè langsung èsèbât bân Michelle kèna. Akhèrra Michelle pun aghâbây tajin ngangghuy dhâghingnga manossa. Paya, paya. Saamponna la massa' kabbhi kèna, akhèrra kalowarga rèya pun abhuka kèna. È kadhâkung Roy bân dokter bâru manyalidiki area songay kèna bân dokter bâru nemmo dhâghing sè bâdâ è dâlem toples. Dokter bâru pun akhèrra amit molè kaadâ' kèna kaangghuy nyarè tao arèya dhâghing apa. Sedhengan Michelle bân Tracy teppa'na ngintip dâri romana. Akhèrra karna tako' rahasia kalowargana terbongkar, Michelle pun entar dâ' Roy. Roy sè karè kadhibi' è songay èajhâk ka romana bân Michelle. Michelle pun atanya kèna apa sè èkalako Roy è songay. Roy pun ajâwâb kaangghuy manyalidiki karna ampon ètemmo tolangnga manossa è songay jiyâ. Michelle pun aberri' pendapat kèna pola tolang jiyâ dâri kobhurân sè ta' jhâu dâri songay. Kaangghuy ayakinnaghi Roy, Michelle pun ngajhâk Roy dâ' kobhurân. Bân sabellunna mangkat, Michelle nyambi todhi' kèna. Ternyata Michelle anèyat matèna Roy. Sèngkat carèta, Roy bân Michelle dâpa' è kobhurân, bân ternyata kèna Roy bân Michelle rèya kennal la abit dâri ghi' asakolana. Bân Roy tiba-tiba menyatakan cinta dâ' Michelle kèna. Bân ternyata Michelle padâ lebur dâ' Roy. Michelle pun bhurung sè matè'na Roy kèna, tapè tiba-tiba Frank dâteng bân langsung matè'na Roy. Sementara dokter bâru teppa'na meneliti kèna, dokter bâru maca sèttong buku tentang kanibalisme alias orèng sè ngakan orèng. Bân ternyata mon koca'na buku jiyâ kèna, orèng sè ngakan dhâghingnga orèng bhâkal èkennènga panyakèt langka. Bân saamponna èbâca polè, ternyata panyakèt jiyâ padâ bân panyakèdda Emma alias binèna Frank. Dokter bâru pun berusaha kaangghuy nelpon Roy, tapè ta' èangka'. Iyâ, iyâ, jhâ' orèngnga la matè. Sementara Frank kèna teppa'na ngobbhâr kalambhina Roy kaangghuy maèlang buktè, bân langsung ngobhurin mayyidda Roy. Saamponna ngobhurin, Frank nemmo tolangnga manossa atalabuyân è songay. Tolang jiyâ kèna dâri korbanna Frank salama aon-taon. Frank pun berusaha kaangghuy mèlè tolang jiyâ kèna. È kadhâghung dokter bâru entar dâ' kantor detektif kaangghuy atanya tentang kabâdâ'ânna Roy kèna, tapè koca'na kancana Roy ta' abâli molaèn dâri bâri'. Dokter bâru pun amit entar dâ' mèjana Roy, bân dokter bâru ternyata ngala' pistolla Roy kèna. Sèngkat carèta, dokter bâru ngèrèm SMS dâ' Roy kèna. È dâlem SMS jiyâ, dokter bâru ngabâlâ bahwa dokter bâru curiga dâ' kalowargana Frank, bân satèya dokter bâru è dâlem parjhâlânan manuju dâ' romana Frank. Dokter bâru ta' tao kèna bahwa HP-na Roy ètegghu' Frank. Akhèrra karna kalowargana ampon ècurigaè kèna, ampon ètemmo rahasia kalowargana, tanpa diduga Frank masang racon dâ' tajin sè biyasa èghâbây bhuka kèna, sè ternyata Frank arencana kaangghuy bunuh diri. Tapè ternyata rencanana Frank ètemmo bân Tracy kèna, sedhengan Michelle sè ta' tao teppa'na nyèyappaghi tajinna kèna. Frank amolaè kalabân doa bersama, kèng ta' tao kèna adu'â apa. Sampè' akhèrra ketika Rory ngakana tajin jiyâ langsung ècegghâ bân Tracy sampè' pèrèngnga pon ghâggâr kèna. Bân kadhâddhiyân jiyâ abhâreng kalabân dâtengnga dokter bâru. Dokter bâru sajân yakin kèna è bâkto ngatèla' ghellungnga obungnga Anang èangghuy misel. Frank pon nyoro Anang kaangghuy maso' dâ' kamarra bân Frank nemmonè dokter bâru. Dokter bâru nyoro Frank kaangghuy ngako kèna dâ' sadhâjâna kasus kajahadhân sè ampon èkalako, karna dokter bâru ampon andi' buktè sè cokop kaangghuy mamaso' Frank dâ' penjara. Tapè Frank ghi' santai kèna, Frank dheng-maghândheng akadhiyâ orèng ta' andi' dhusa. Akhèrra karna dokter bâru la pegghel, dokter bâru makalowar pistola bân siap kaangghuy nèmbâk Frank. Tapè ternyata Frank andi' pistol kèya kèna bân langsung nèmbâk dokter bâru. Tapè tiba-tiba misel ngaddhângè. Dokter bâru berusaha nolongè misel kèna, tapè tiba-tiba Frank mokol dokter bâru dâri budi. Sedhengan Tracy bân Rory berusaha buru ngangghuy mobil, tapè sayang ètemmo bân Frank, sè akhèrra Tracy bân Rory buru dâ' romana Maya. Maya pon bingung kèna bân atanya bâdâ apa, tapè Tracy kèng coma nangès kèna. Akhèrra karna penasaran, Maya pon ngintip dâri jendela bân tiba-tiba Maya pon tèwas kèna karna èkennèng sabâsana kaca è lè'èrra. Frank pon maso' ka dâlem bân ngoman ana'na kaangghuy molè. Saamponna bâdâ è romana, Frank pon materros acara buka bersama, bân ketika Frank berusaha matennang Tracy sè ghi' nangès, Tracy langsung ngèkkè' lè'èrra bapa'na bân èsosol kalabân misel sè nosok tanangnga bapa'na kalabân todi. Akhèrra tragedi mengerikan pun terjadi. Tracy bân misel ngakan bapa'na dhi'-odhi' kèna. Pokok mon kakè nèngghu film langsung kèna, ta' kèra endâ' ngakan ongghu rèng. Sedhengan dokter bâru sè satengnga sadar kèng coma bisa ngabâssaghi kadhâddhiyân jiyâ. È kadhâggung, Tracy, Michelle bân Rory amobilan kaangghuy nyèngghâ dâri kottha jiyâ bân amolaè odhi' sè lebbi bhâghus. Bân akhèrra kèna film pon tamat.